Som Anamotaniya Sadap Nau Pratho Tesna Anamotaniya Dai Phu Prat Tau Tam Ka Sang Kruh Nung Chân Nau Khnong Ka Dai Yung Tru Thu Sang Kriam Chia Mui Nung Kỳ Lê Nong Chet Sang Dan Da Ba Yung Nung Án Đôi Dai Priya Da Miên Phu Phía Phu Ong Chia Thom Maria Chia Ai Chim Nay ព្រះសិរីបុត្រព្រះសិរីបុត្រហ្នឹងជាធម្មសេនាបតីមេតបធัวគឺសេនាបតីប្រែមកថាមេតបធัวមានពាក្យថាធម្មហ្នឹងផងណាធម្មសេនាបតីអាហ្នឹងគឺហៅទៅលើព្រះសិរីបុត្រហើយគឺណាធម្មសេនាបតីគឺជាមេតបធัว นั่นไงจังคือบ้านใดถ้าสิเรียมฉบองกำปูลข้างปัญญาอึ้งจังយើងสิโกนตอบจังទៅนั่นไงได้ត្រូវធ្វើសង្គ្រាមជាមួយនឹងកិលេសក្នុងប្រហប្រតិក្នុងចិត្តសណ្ដានរៀងរៀងព្រះអង្គរៀងរៀងខ្លួនហ្នឹងដែលព្រះអង្គសម្ដែងបកេថានៅក្នុងសហស្សវៈប្រົບទៅលើអនត្ថបច្ចកៈព្រាម ព្រាមនឹងមកទូលសួរព្រះអង្គពីអ្វីដែលឥតប្រយោជន៍ព្រះអង្គក៏សម្ដែងរបៀបដូចជានៅក្នុងបារាពវៈសោតនឹងចឹងទៅរួចទៅក៏ព្រះអង្គប្រົບហេតុនៃវធុតេសនាព្រះអង្គក៏សួរថាព្រាមឯងធ្វើការអីសប្ងៃចាំជីវិតនឹងថាខ្ញុំលេងល្បែងឯងបែងភ្នាល់លេងបាសការ นั่นไงจังชนะได้เลยแต่ถึงไปคลาสชนะไปคลาสจันพระองค์นั่งบ้านพระองค์ตรวงประกาศสมดายท่าส่งใบแต่ไปคลาสชนะนั่งก็มันชีกากรอบภาษาไอ้ตัวเต้การชนะจังนู้เวทลับจันเว้ยนั่นไงชนะระบายระบายสลับแต่ลวดเตะลวดได้สายยำกาลวด ចោលស្រុកទៅទៀតគណាជាពាក្យគេជុំវិញហ្នឹងឯងឃើញអ្នកមានមាននឹងជួនកាលយើងអត់ដឹងទេណាអ្នកមានមាននឹងជាពាក្យគេជាងញាតញោមទៀតណាហ្នឹងឯងឃើញមានរោងចក្រឃើញមានឡានឃើញមានអត្រាហ្នឹងណាអូហ្នឹងជាពាក្យគេច្រើនណាគណាពីព្រោះទឹកខ្ចីនរណាក៏គេឲ្យដែរ ก็นั่งตึกใจนานาก็เกี่ยวอย่างมั่งปีเมื่อเคยกอดเมียนเนาะไอ้กอดปากกายตึกใจอ่ะพอเวลเจ็บพอเวลเจ้าสมบัติกอดไอ้นั่งยัยเติมเจ้าเกี่ยวเคยเคยตำรามแต่ปานดังเรื่องตำรามแต่ปานดังเรื่องนั่งไงเนาะตะเตียกอดไม่เบิกกอดรวดเจ้าสลบบาดไอ้นั่ง นั่งไงนะใบนั่งยังตะโยไอ้บอกกอดไม่บอกกอดนะพลังไอ้นั่งกัดประจำแต่เอาไอ้เกดดัดเอาให้นั่งเมียนมาจ้าเกอเอาให้นั่งไอ้จำเตอร์นั่งยำนากรันแต่เลิกท่าเรื่องเรียบบุตรเตอร์ดาวไอ้เรื่องชนะระบายชนะไอ้ระบายหมกไอ้นั่งจังจัน ยังคลาดยะเสดปื้อปวกตุยไอ้ยะไอ้คลาดตั้งมุกคำเดียดปันดาดาลตาบายยมุกอับเจคลาดอันนั้นกระดันแต่เลิกติดดำใบบองโอนโกนใจกลมเอาโจชัดเรื่องอับบายยมุกดำใบรัวเนื้อไอ้มอมต้อมในกระนองชีวิตเมียนกรมครัวซามุยไอ้หล่ออ้อให้นังเจ็บปวดบริสัทหล่อคือเต้าไอ้ช่างง่ายปีอับบายยมุกก็นะนังไอ้ยังเรียนตาบายยมุกนั่งใส่คลา นังไอ้ใส่สราหลับไปเชื่อใส่กบบาปมิดไอ้นังไอ้ดาวเลงยบลบหัวกาหัวเปลนั้นก็พระองค์รับโจลขนมอับบายยมุกได้เมื่อขนมใบดอกเล็กดับผมบุญสังเกตกะโสดนั่งอ่ะนังไอ้ฉันเตอร์พระองค์ตรงสมัยปะเกียธาพระองค์ตรงตรานึกขนมปะเกียธาทำบัตรสหเสวะนั้น จับประดามล้างอัตตาหะเวจิตังใส่ยาวยังจำแต่ประพันนั้นก็ล้อได้อัตตาหะเวจิตังใส่ยาวผมใบเบาแปลมาถ้าชนะครูนัยก็สาเชียงเดิน
Phân nạ Ảt ta hạ vê chỉ tăng sai giáo Dìa cha giăng Ý ta ra chuyện ni Ý ta ra bạ chia chuyện ni nâng đôi cái này Chẳng Cần là phụ chuôn nâng phải chia chuôn nâng Ảt ta tần ta sạ bao sạ sạ Nịch chăng Sa nhà tệ cha Nhịn nổ Phân nạ Cứ Chia bộ quân đề miền ca bộ bớt sẵn rùm chiến nịch Ốp rùm tu miền khá luôn anh nâng anh chân Ảt tạ tàn tạ sạ bào sạ sạ nâng Cứ chia bộ quân đề miền ca tu miền khá luôn Ảt tạ tàn tạ sạ nâng anh chân Nâng cứ nở trăng đề thà chia bộ quân đề bộ bớt tới đời ca sẵn rùm chiến nịch Nâng anh Hỡi Chúng ta chỉ bỏ cơ để chân nhạc luôn anh Nâng về phần xa Chúng ta Cả để chân nhạc nhạc đợt tê nâng Mình phần xa tạc tê Còn là Ảt ta hạ vê chỉ tăng sai giáo Dìa cha giăng Y tà ra bạc chìa nâng ná Rương để chân nhạc nhạc đợt tê nâng về mình phần xa tê Ảt ta hạ vê chỉ tăng sai giáo Chân nhạc luôn anh nâng bàn phần xa Hãy đòi tới bởi quân bàn ọp rung tu miên khá luôn Đòi ca sừng rung ọc ca trên nịch chẳng tới bàn ọng tra thầm Nê vẹ tê vô nẹ kèn thúc bô Nẹ mê rô xa hạ prung mở nì Chị tăng ạp bạ chị tăng cạ dì rá Tà tha rù bạ xa chân tọ nào Cứ Tê vả đá cả đói Cần thúc cả đói, mê cả đói, prung cả đói Mình ách mà phơ chê dùm nè rồi bỏ bỏ cửa nó Ôi ta lọc chanh bình tế Nâng cư mà kia thà kỳ nó bỏ ông Bình chị thà bỏ cửa đầy chân nè bạp ní Cư ọt miên Nụ tê và đa dịa miên á mà phơ chê dùm nè Nâng ôi ta lọc chanh bình tế Ní cư chìa Chìa ca chân nè tục tiền phuông á tiền Chê dùm nè nâng cư thà Trời nâng phụ bố tí ca rồi ông xâm đánh tâm là hắc cái giáo sắp và tục khăn chì nè tệ nâng à Cả đề ọc tư này tâm là hà nâng chì nè ọc nơi tục chẳng buồn Nâng chẳng dân chì bột bò rì sạp gặp bây Cục cổ ông nâng nà cô cài nâng ánh đôi thà Chì bật tê chì nà cô chẳng á chẳng rụp cài nâng Chì bật tê Cần à nâng ánh Hay miền chất, chứ là miền chất đó là sẵn nơi nâng vật thọ rụp nâng, xâm rạp rụp cài nâng Và đôi chìa bật tế nó cố Dân miền chết sạch ná bệnh mạc sạch Cái này miền chết sạch ná bệnh mạc sạch Nâng ảnh Chẳng cứ thà Rụp cài và dân chìa nó cố cài Chìa nó cố cài, hay miền chất Chất và góp đôi sạch thiết không bà rạch tình ạ trầy Nhi ấy đề không bà vạch chân á thà Chết sạch sạch nà Cứ bà bút sạch sạch nà Nâng anh ká đề Chất và góp đôi sạch thiết nè Nâng anh Và góp đôi sạch thiết nấm Cứ tà tu dốt Âu vát tà bó bà bút tà ổng Bà ổng trung tra Cứ sạp bà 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 sạ kạ rà năng kô sà la sô bà xăm bà tía sạ chật bà rào tẹ bà năng Ê tăng bụt thía nẹ sà sà năng Cứ chìa bà bút sà sà nà Rứ kò A nu bà vẹt tô a nu bà khe tao bà tìa mau khe chạ sang bà rào Mạch tà nhu ta chạ phẹt ta sà măng Pan tăng chạ sạ yà na sà năng A thị chật tê chạ a yô kô Ê tăng bụt thía nẹ Nè xa xa năng, mới nơi con ông bà kia tha tha một bọt Nâng ảnh bụt tử vẹ năng hay Cứ chê bà bụt tử sạch nà Hay bụt bò rì sạch dưỡng tử tu vô cầu vát bì bà ông nâng má Đòi em nạch nê sạch thế nâng bành nha Nâng ảnh á nế, đây chê nở cua cài à Bà ông trung xâm đánh ai bà vẹ kỳ lị Xâm rạch bà rà hát Bà mau chịa bà hụ lô bì khọ Bà sàn náo bụt tà xà xà nế À thị kia chế bà tiàng sàn tăng sàng khá rô bà xà mang sọc hẳng Cứ nục quân đề miên bây tệ bà mau chịa Chú rìa thà la nơi khnông bà bụt tà xà xà nà
ta mau chia bộ hụ lô vì khó chẳng bà sàn náo bút ra xa xa nế nâng á bà nâng á thị kia chế bà tiàng sàn tăng nâng bàn đó nơi sàn để bọt đầy ngọp rộng ngọp nơi sàn tha tình buồn bà vẹt kỳ lị xâm rách bà ra hát nơi nâng ai đo cá chọc màu về là vốn phai vương cung bà ông tè mà đòn nâng cư rương rái khu nông thâm bà tát ra cà thà để bàn bà ông truông bà ca xâm đai nơi khu nông thị khẩu vệ nâng nâng cư chong bình chế âm bì rương sật thi hay nâng bà nha để thơ ao yên không là cua cài và bây giờ nâng miên bộ bút là sạch nà thế nên dân miên là chết sạch nà nâng ảnh ọt miên và tê chết ta bút sạch nà dân nơi sọc thầm ai nâng bà man chiêng buôn quần vọt và xong trăm bộ mùi mơn on nâng miên và mạch tờ và đôi ca để dân trời vì nơi vì nay bắt bong tư nông sở mây na sở mây nây nâng nâng ảnh mơ mơ ọt miên và xong mà ông ấy vọt ả ràm ấy ấy nâng tích tâm ọt tư chìa cả lại anh chèm chrúc nông bởi hìa sạch trì chrúc chèm tư nâng ảnh nâng bạch bong nè ọt nơi phụ bút tử sát sá nâng hay gọt đó nơi phiếp sạp xôn đò được thiên nơi sọc xanh được phiếp cun được thua ấy ấy nâng bạch bong ọt tư nâng ảnh hay rư gọt đôi chia sầm mây na mui nô nơi đàn đầy bột tử phùm nâng ấy cào màu nâng chiệt xa được tì nâng châu màu lục lùi vay tình đàm cầm tích bộ bút tử sát sá ọt cơ nà đất mà hà vật chia lại nê lăn tia ấy ấy ở chân thầy nếu mà trời bắt bóng phụ bút ra sát sá nơi khá nông mà chêm bà tê nâng ảnh mà thla khang khang nơi thế nè đôi chia sợ bân rồi bà phụ bát bạc xê nơi tí chẳng hình mà rớt cho phát tực chôn chung vinh sát nâng ạ bân tay bà tư lọ cả đà đó à cái lấy mà rực chọn nó tới chỉ thả ắt lọ nâng cao để vợ ông sầm đại nhà na cuột mau đôi dương sập ngày nâng cứ phổ phật là sa sơn nơi bạch chân là bạch tê để phư thả rung rương chẳng tử ấy nơi tì cái lấy vợ ông tra đằng nước ron để miền rằng về chuyện giật sạt than ấy bàn tay bạch tê anh đi nâng mình men vô phổ phật là sa sơn nâng chỉ chỉ ba vật chân na đôi bờ tây khmer dương người ta chiết bộ phật là sát sna nương ảnh sát sna nó cứ bộ phật sát sna chỉ sát sna rồi bỏ rót bỏ bờ tây chiết thấy bệ mạc sát bệ mạc sát đấy nhầm na trong trong này dễ pi rương sát tệ bản nhà cái này đòi từ dương miên sát thiê chia thà lá cứ thà chết nương về à sai nương rụp cái na về miên vật thọ rụp bạn chỉ tìm ra sợi này chết hay chết nâng cứ mình chết cực ruộng đôi khmau chết bởi xa à sâu rồi cài khmang sẽ trâu dễ mê ấy tới cứ cực ruộng từ đôi sạch thịa cứ nó đềm từ tu vô bà trai sẽ là nạ cùng nâng chẳng chết sinh đàn bà dương nâng cứ chỉ tu bà bút ra sạch sạch nà nâng ảnh hay chỉ vật mà nụ dương ạc miên chết có mình ai cho ruộng bàn hay bỏ ớt rụp cái có chất ớt miên ấy à sợi mà nút với từ để hai ta mà nút nó về miên tiện tuông từ đó rụp à sợi nếm nếm à sợi rụp nếm à rụp từ à sợi khnien chẳng không bằng chạ vô ca rập hộp nâng chẳng cứ thà nó cua cái dưỡng về miên chia ti à sợi này chất đó và thọ rụp nâng ấy chất nó miên sợ thế từ tui dốc và bút và thua và xong là môn tại dân cực còn hời xâm bắt đặt chạ xâm bắt mà hà xa rồi nè đây là xâm ai nâng phụ bút và thua và xong thật tiệt rồi chứ nế đầm bây dân thua xin kriêm vay khmang sở trấu với tôi đại dân nẹ miên nâng ảnh miên trọc xâm bắt tứ sư biên à hà có miên sạp bia vút sạp cực có miên cầm lăng có cực còn nâng ảnh giang nam ánh ca đề dương miên và trai sở nạ cúm ấy khi nông ạ thạc ạ tha xa lê cơ sốt
Xong đây anh tha chị bát này lô cột tà rạ thố thì anh trai sở nạ cung đó. Sàn lê cái sốt bây đọa lên mà thấy con cha chạy mơ thả thả đó khơi nha. Cứ chị bát này lô cột tà rạ thố trai nạ cung. Nông sẽ cái đây đây bảo ông xong đây anh đi thua thằng o miền xài xếp buồn thua nâng tới. Cứ bàn bình dươn tới nông thua thằng o nâng ấy đây bảo ông trung. Và cả hàm bì thua đại vào bữa tới đồng bay đọc hạt kỳ lệ nó là tiện tốn tới nâng trai sở nạ cùng nâng cứ ca đề dược phụ bút và thua và xong nâng ánh màu chỉ sạ nạ hay phụ bút và thua và xong mà mới rạch tần nạ ấy ná khăn ông lộp nâng xe màu đòi bút và rạch tần nạ tê và lộp, prum và lộp, xe bạch bạch chạ xe màu đòi thăm và rạch tần nạ xong và rạch tần nạ mênh miền hay dân mình ban vì cha là na rát tận nạ nấm dân ắt đăng thà dân miền cùng lăng bích và bần nà thì đời chẳng dân ắt hiền vay khmăng sệt trâu nâng nghề dân chọc chôi cho mùi khmăng sệt trâu nâng chân từ vinh tử đời từ dân mau vì cha là na côn phù bút côn phù thua côn phù son tới khơi khơi chi rát tận nạ đọc cây lế còn là đây cùng ro nâng cao miền khnông lốp nè về cây lên chiên sầm bát đặt chạ từ tiết chẳng cứ tha chặt để dân ban từ tu vô và bút thua và sang nước máu trứ cướp cuống từ đói bản nhà đôi chia bề rìa chia chẳng đôi chia bề mà hạ sạt chẳng đây là trứ chặt chay và bút tư nông ca cầm chặt băng nơi ạ vị chi chẳng đây phải ăn sầm đây nơi nông vô thế chi vẽ vẽ vô thế chi vẽ sột cứ tha ca đều miền ti tăng hay là chơi giờ phum lõ anh nói chị muốn đi sớm đấy chẳng tới có ban là lược là nơi thnu đấy thnu nè nu nâng dây bị thnu cay lên nha nông bậc kia tha tham ở bót và róc rương và niên sama và đây hay rừng ra quên ngay thăm ở bà tạch cả thà nâng tiệ tuôn tên nâng bà bát ủ tên miên bà dưa lý thân nu rồi bà bát ủ tên đời bà ông lược lăng đầm bây banh bà niên xa ma bà đây hay nâng bò rồi vá ôi ta riêp chua khá nế ôi trông pram rồi nè nâng cứ bà ông nâng bà thà banh hay cứ thà tích bì nẹ mùi tạ đó nẹ ti pram rồi nâng cả nà bà ông tệ mùi nâng nè chừng cầm lăng bà bát ưu tên khá lăng á nè hay khá nông thăm bà tát cả tha nâng bình chịa tha cứ xa mà nâng cầm lăng mà nuốt thăm bà đá mà bọn nè tiền ca lớp tiền ca tiền tiền ca lớp tiền ca tiền tiền cao thân ưu nâng đầm bây bánh nâng á cầm lăng mà nuốt thăm bà đá mà bọn nè bạn thấy bà bát ưu tên và ông bà thân ưu nâng đời ông anh bàn dân với chị cùng rất mùi để dân mau sắp ngay bằng ôn con cháu sân để chặt tục thay chị rương rương bê nhị tiên rương bà đất ấy chẳng tử bạn thấy sự phiếp ca bất dân về ọt đăng đăng chìa mệt rồi bà ông nâng về thông bà na tới hay cùng lăng bà nụ mến đôi dân sắp ngay khóc nè tịch tui thế cùng lăng đôi cầm lăng phụ bút rồi ông ấy ấy nâng priệp tư nâng đùm rây dân dây mau sắp ngay bong ôn con cháu mình chưa nằm ở bát bạch dây chân nè nâng nè đôi chú nè cứ về chỉ rương mũi đề về cần lon mau bì bọn pram rồi học sập chân nằm nâng chỉ sử mây ca đề miên ba đề ha miên ác chạ đề dễ ấy ấy nâng dân mơ mơ sắp bình nhuất thì nhiên á đăng rương sắp cổ rộp á rương đại trời đăng miên phần na miên phần nâng á thầm mấy ca nâng á hay xây xây để ô chạp xên xên thiết với tích ná với miên sọp miên cổ rộp nâng nâng cổ này rộng lực cầm ai bong ôn con cháu đạp tư thờ về ọt bịt ọt ấy rương ra nâng chẳng về nằm ở dân sàng say hay cầm mình ai sắc xa và thua nâng châu là ai mà đó chùm rưu này sắc chả thua chân dân sắc xa bê đôn và bút ra sát xa nâng sân rương nâng mình vẫn không ai dân chưa ai chân ta thế nâng thế sắc chả thua ca bích này chỉ vết dân trái tới sắc xa nâng ảnh hay khâm đá lực vì nó cua cài nâng và nâng thêm
hay khăn để bà mai bà mô ơi riệp chom sử dụt bùa khrup chrung khrup chroi rồi lông rồi lớp sát rồi ấy chẳng thơ lấy cứ bà mai bà mô màu đọc hạt vinh ơi phút bò sạp dương bàn triệp thả cứ rụp cài và bà dương chìa nở cua cài nó bị miến chặt vẫn tới chặt ní mình ách nữ khrup chrung xoay riêng đôi á bị chia đầy miến tâm là ha chìa kia mà hay xây ấy ấy tì bạc xa sất tê tâm là ha tích thệ miến nè ấy ấy tư chẳng ọc nụ nụ tê năng ảnh cứ trở tệ chất để miễn sạch thiê không bà trai sẽ là nạ cung này ảnh năng ảnh chẳng bán là tư chìa chết sát sạ rồi tư bệnh mà hạc sát cứ chỉ chmua này bản nhà nâng dễ bình nô cô cài dương nế ná cứ bệnh rê chìa đỏ chlát để ách nôm tập cầm chặt bóng nơi sạch trời năng bác cứ nị dễ bì rướng để thả miền tí chê dự phúm cứ sở hơi bruôn nhé bruôn để băng tới đòi thân ưu nhé cứ thà băng bàn chân ngài băng bàn chân ngài nâng cứ chỉ chmua này bản nhà này anh để bàn đăng khăn ở tây ta à na quất bà chở băng khăn ông kreu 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 sập kreu nâng ảnh tiền rút về tình yêu xây nhà xong khá vì nhiên nâng đỡ mình tiếng kia tốc chê à nát ta à nâng để thà băng bàn chân ngài hơi băng băng tròn bạn bạn chăng ai bạn trăng tiền bạn chăng ai khâu thế trăng tiền trăng khăn ông tin đấy cứ cá khơi sạch chả thổ bạn bạn chăng ai cứ vi pa sơn na đào từ bạn trăng bạn chom bạn trới cứ cá chả thu nơi ở đây sạch chả thổ rồi tới bạn tụm lấy cùng nô ngon nghịch cứ ạ vị chia đại chia đây chỉ mê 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 top rồi bỏ cái lệ nâng ạ vị chia nó hay thật cái lệ xạ xây xạ tại cao na slap ạ vị chia hơi cứ con trai từ ngõ tới tại slap tới chỉ mùi cái này ắt ắt đại miền ạ của sao na đại cao lang đại ắt rùm chỉ mùi ạ vị chia thế tại slap ạ vị chia cứ mâu hạ nâng hơi ạ của sao từ ngõ có rồi lấy từ ở đây chẳng cứ bỏ ăn xong đấy được cái nông chỗ vô thuê chi vào vẽ nấm thế ta muối là cái nông ăn của trại này cay chặt tóc cạn này bát tiền tệ cạn này bát cả miền đấy bàn tay mình bàn xong đấy ti chơi vào phù mề là ngày cái nông chặt tóc cạn này bát bỏ ăn xong đấy ti chơi vào phù ti để ai miền tiệp chia khăm ăn sẽ trời bán cứ sờ đại bộ quân cha miền sơn trua trung bề vì nay nâng cứ bán cả lại anh chơi vào phu muôi tầm rạp chân này tham ăn sệt rồi nâng nơi tại bản nhà cứ thả bánh bàn chăng ấy cái nông vị pa sơn á bánh trơ bánh tròn bánh lươn bánh rồi ha bánh chom nâng cứ trả đằng sạch chả thua hơi tùm lê cùng nô ngần nghít cứ ạ ra hạt tầm mẹ đó tại thân ạ ra hạt tầm mẹ ni anh thần cứ chết sạch sơn á bề mà hạt sạch nâng dương dễ bị bật tê tầng mù dễ bị rụp cài dương nâng cứ rụp cài này anh chẳng đại chợ tia sợi này chết hay chết có sợi nâng rụp cài nâng ấy đại thưa ao chỉ vật ruột nơi bán tại chết trời miền sạt thế không bờ rập tận trai rồi tới cứ preriachia premak sát cứ chỉ tua bản nhà ni anh đại phơ ấy nô cô ni sóc san để phiệt tới chia prekhay na sọp nà prekhay na sọp nâng anh đại cuồng nơi khnông tì na co ngọp rụng ngọp cứ bà ông sầm đại anh bị côn rồi bà prekhay na sọp nâng tràn đôi chia nơi khnông ạ rò han tự vệ chia đau một chân khnông bà kia tha thầm ở bớt nữa chứ vệ tì bầm pì vệ tì bầm muối pan đi tạ vệ tì bầm pì ạ rò han tự vệ ai dân mơ bà kia tha bà ông sầm đại anh bị côn rồi bà prekhay rò han nâng chân tư chân cứ dân sắc xa tới coi chia tha tam nâng chân châm gần a châu ruộng nông cả về lễ kề nâng có sầm cù